Mwslemiaid ydy mwyafrif y mewnfudwyr diweddar, a'r ffaith drawiadol ydy fod yna fwy o Mwslemiaid yng Nghymru erbyn hyn na sy'n o Fethodistiaid. Dau grediniwr ar ei ffordd i'r mosg a ddoldir Mwslim ar alwad y mwed sîn o'r tŵr, y minaret. A'r mosg yma yn un o 10 yng Nghaerdydd sy'n cynnal crefydd Islam. Er parch at ei Duw, Ala, mae'n rhaid tynnu'r sgidiau cyn mynd i mewn. Rhaid gweddio 5 gwaith y dydd. Ac mae golchi yn sicrhau purdeb yn y gwasanaeth. Y Coran ydy'r llyfr sanctaidd, ble gellir gweld sut, yn ôl y Mwslim, mae'r proffwyd Muhammad wedi derbyn neges a rheolau Duw. Mae pob mosg wedi adeiladu yn y fath fodd fel bod pobl yn wynebu un cyfeiriad arbennig, cyfeiriad Mecca, yr hen dinas sanctaidd, i'w chanfod heddiw yng Ngwlad Saudi Arabia. Rhaid i'r crediniwr weddio yn gynnar bob bore, amser cinio yng nghanol prynhawn, pan mae'r haul yn machlud a chyda'r nos, a hynny am tua 10 munud bob tro. Does dim hawl sylwch gan y merched i gyd addoli efo'r dynion. Mae'n rhaid iddyn nhw weddio mewn rhan gwahanol o'r mosg. Dydy'r Mwslemiaid ddim yn bwyta cig y mochyn, ond gallant fwynhau cig oen a chig eidion, os ydy'r anifel wedi ladd mewn modd arbennig. Cig halal bydd o wedyn, a dyna sy'n cael ei baratoi fan yma.